tayo amin apo, ket kantayan tayo ti panglukat nga himno, kablaaw, ken naga na Jesus. Apo sikat pastor ko, at daaminen ang masapul ko, itinalang to akaruutan, paginanaennak. Iti sibay dagiti dandanom, ang natalinaay idalanak. Ipay mo kanyak timbarua pigsa, tarabayan nak iti tumuto pandalan, kasin karim. Uray pay nunginget ti patay, ti paglasatak, sanakto ngagbuteng tada kakanyak. Ti sarukod ken baston mo sa lakni bandak. Mangisagana ka iti padaya nga paay kanyak. Iti imatang dagiti kabusor ko, pinaruyutam daytoy ulok iti lana. Ket agliplipyas ti kopak. At natay amin, awan dua kumuyog to kanyak iti kinaimbag, kenti kinamanagayat mo, bayat iti panagbiag ko. Ket agtaengag to na nayon iti balay mo.
kararag tayo. Manakabalin ken managayat nga apo, adda kami dito'y uneg ti balay mo, tapno umay ka magrukbab ken agyaman ken ka. Agyaman kami iti pigsa, karadkad ken salunat, nga impaay mo iti tumunggal maysa kada kami. Weno apo, adu nga bendisyon ti inkam mauawat, iso nga sangsang kamay sa kami nga amang ted iti panagyaman mi ken ka. Sika kumao apo ti umadda kadagiti nagbabaitan mi bayat nga maararamid iti serbisyo mi itabigat. Bendisyon na met apo dagiti koro nga isut mangted iti napipinta sa kankanta. Ken kastamet iti mensahero mi itabigat. Luktam dagiti puso ken panunot mi. Tapnuin kam manggegan dagiti sasaom nga ibingay iti mensahero mi. Pakawanen na kami o apo iti adu nga nagkurkurangan mi ken ka ken iti pada mi a tao. Dagito iti dawat mi ken kararag mi tinagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Awis ti panagkonfesar, nukun na tayo nga awan basol tayo iti Diyos, alilawen tayo ti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngem na ipudno tayo dagiti basol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maitutup. Pakawanen na dagiti basbasol tayo, ket ugasan na tayo iti amin na kinadakis tayo. Nukun na tayo, di tayo nagbasol, pagbalinan na tayo nga ulbod ti Diyos, ket saan nga agtaeng ti sa una kada tayo. Nga rod kakabsat ko, awisen kayo iti naulimek a panagkonfesar, ket iyagas tayo ken kuana dagiti adu unay a naglablabsingan tayo. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman kada kayo ti adda kabaelan na. Ngagparintumeng kadagiti na iranta nga pagparintumengan dita sanguanan ti tugtugaw ket mabalin na nga aramiden daytoy kabayatan iti panagkomkonfesar niya. Ken kastamet kabayatan tin tayo panagkonfesar daytoy nga organista tayo ket turan na tayo tinalinaay at tukar. Kararag tayo. Pagnanayo na Diyos, sika, anak kabalo, buludan mi, tibiyag, ken sika matlaeng iti pagbiyagan mi. Pudno apo, anaya dayo kami ken kagapo kadagiti paglablabsingan mi, ken itikin na supling mi, dalusan na kami kadi ket ikatem iti kinapalangguad mi tapnon mayanurot kami kadakiti pagayatam. Si papakumbaba ken si pupusok kami nga masasidagkan ka nga mangnamnama iti grasyam tapnon maipulang ti pudno akas pinarsuam ket maimatangan kada kami ti rupa ni Kristo nga apo mi. Amen. To'y kararwakin na ikankanta, anya na kinatanog mo. To'y kararwakin na
naimbag ken natal na ngagsapa tayo amin kakabsat. Kastamat kanyak, naimbag ken natal na ngagsapa tayo amin kakabsat. Ayun, agiyaman nakapo ta adasim mong bati likod ko. At pagdayawan tayo, ken pagraiman tayo laon-unay kakabsat, iti kinadungo ni Apo tayo. Hindi ka na tayo manan, iti gundaway, ngaglangan-langan, iti daytoy ngagsapa. Nga addaan, iti si pupuso, sirarago, weno siraragsak, nga biyag, nga umayken kwa na agdaydayaw. Iso nga sakbay iti amin, malaksid iti inak panangkablaaw kada kayo ket pasangbayan tayo iti tunggal maysa. Babaan iti naragsak wenno napigsangin tayo panagpalakpak kadakwada. Yes. Ayan. Iso nga itinagan daytoy nga iglesia tayo iti Central United Methodist Church Agraman iti sibubukal la pamilya na daytoy. Ken kastamat iti daytoy nga gimong iti Ilocano ket nang runa iti napateg ken nasantuan nanagan ni Apo tayo ng Jesucristo silulukat iti ruangan daytoy nga iglesia tayo silulukat iti ruangan iti puspuso nga si ayat nga mangkabkablaaw wenno mangpasangbay kada kayo. Isu nga iti daytoy nga agsapa pada tayo kakabsat, wenno kukuyog tayo, ngin tayo lakaman, iti grasya ni Apo, babaan iti panang bendisyon niya, iti tunggal maysa, nang naruna. Kada kayo nga sang ilimi, wenno itatalaeng nga makaduami, iti daytoy, ngayon tayo panagdaydayaw. Ni Apo Diyos, isukma, iti maadda, kada kayo amin. Ken kastama tintayo man kablaawan mo dagiti ni kakabsat nga awan ti gundaway na nga makadua tayo iti daytoy ngagsapa no deket makipagmaymaysada babaan iti online service. Kakabsat mi nga da kadagiti pagtaengan na dagiti kakabsat mi nga adda sa bali nga nasyon wenno balasiw iti taaw. At tu kami nga mangkabkablaaw kada kayo, iti naragsak ken narambak nga bigat kadagiti at dati oras na iti kastoy nga bigat ken naimbag nga malam ken rabii kada kayo nga addaan iti sabali nga oras. Wen pudno launay nga iti kami panangkabkablaaw kada kayo ket mangnamnama kami. Nga daytoy nga Dios nga intayo pagrukbaban ket isu dayta Dios nga isumet iti maadda kada kayo ken iti panakabalin tuan nga espiritu nga mangipaay iti talna ken talged kada kami ket isumet iti mangipaay kada kayo iti entero a panagbiagyo agraman dagiting ingungoten ninyo iti panagbiagyo. Isu nga tinagan iti Central United Methodist Church Agraman iti sibubukal la pamilya iti daytoy nga timpuyog ken nang runa itinagan ni Apo tayo Jesucristo kablaawan da kayo amin kabsat. Kastama tayo met kablaawan dagiti kakabsat nga dumteng iti panagkasangay da ken iti aldaw, iti kalaysada nang nangruna, iti daytoy nga lawas. Ket dagitoy kakabsat, dagitoy nga anak ni Apo wenno kakabsat tayo, kas iti gagangay, diakon nga maysa-maysaan nga basaen, no di ket makita yo kadagiti screen nyo, dagitoy nga kakabsat, nga isuda, iti agserebrar, agrambak, o mangrambak iti aldaw iti kalaysada
ken aldaw iti panagkasangay na. Itinagan iti sentral, ken kastamet nang runa, itinagan na po tayo so Kristo, ken daytoy nga gimong, sirarag-o ken sirarasak kami kada kakabsat nga mangkabkablaaw kada kayo. Itinarambak ken naragsak nga aldaw iti panagkasangay ken aldaw iti kalaysayo. Kung nangarot ti Ingles, happy birthday and happy wedding anniversary. Ket no kasano kami nga magkabkaaw kada kayo, ket isarasaruno memet dagiti ni kidkid daw mga wises. Ken nang nangruna dagiti karkararagmi. Kasapay kuma ta iti baro nga tawen ken baro nga biyag nga isut insa ni Apo kada kayo. Ket iso akan kanayon iti mangparikna iti kaadana kabayatan iti panangdaldalyasat yo. Iti daytoy baro manen nga tawen nga empaen na kada kayo. Amen. Kabsat, sakbay nga ipakaamok dagiti banbanag nga masapol nga amwen tayo. Ket kastamet nga kablaawak mo amin nga inna. Hanlaeng nga daytoy nga gimong no deket amamen nga inna iti entero nga lubong. Tadaytoy nga aldaw isot na isingsingayan nga aldaw nga agpaay kada kayo. Isu nga kakabsat sakbay nga intayo patakderen dagitoy nga inna wenno ikararagan. No ayaban isuda ditoy sangwanan tapno intayo maikararagan. Ket mabalin ka din nga tumakderam aming nga inna. Ket intayo manrambakan iti naisingsingayan nga aldaw da, babaen iti narag nga intayo panang palakpak kadakwada. Alasang kay ngagtugtugawan kakabsat, ket no mabalbalin, agmarcha kayon umay kay ti sangwanan. Ket no mabalbalin, umay kay ti sangwanan. Ket manggigan tayo no anya daytoy nga kanta nga insagana dagitoy nurture tayo. Ket adasang kabasit. Yan. Adasang kabasit nga isu ti paay iti nurture committee. Nga agpaay kada kayo ure man pa nang nangrona tamasangwanan man ti sameren iso nga hanlaay nga datay peace party list 53 na pamaypay special data nga pamaypay nga agpaay kada kayo And
much as you love me. And maybe you'll finally see you have given enough for me. A gift that will last through eternity. So when you stay by my side, hear my stories at night, and teach me to trust in God's love. You gave me a hug, maybe two, and you say I love you, and I think you're more than enough. And I'll never every step by your love. Wow. Agkararag tayo, kakabsat. Iti daytoy nga kanito o Apo. Pagrayaman mi laon-unay iti kinaimbag mo. Taynikan na kami iti ina akas kadagitoy nga daditoy sangwanan nga mas asideg. Ket kabayatan nga rod nga in kami o Dios rambakan iti naisingsingayan nga aldaw para kadakwada. Ket ununaan mi ngam amon iti pudpudno nga kinaimbag mo, babaan iti gundaway nga marambakan daytoy nga aldaw para kadakwada. Pudno launay o Apo. Ngano awanda katawan kami met nga kas anak da. Ngem amwin mi laun-unay nga gapu am amin ken kadaytoy. Isu nga kabayatan o Dios. Daytoy nga gundaway nga isut in paay mo manen kadakwada bayam kuma. Ngat adda nga mariknada iti kaadda tinasantuan nga espiritum. Tapno ni Isu o Dios ti agtalinaed kadagiti kaungan ti puspuso da ket mariknada pay nga adda iti rag-u ayat ken pamarabor mo kadakwada. Isu nga idawdawat mi iti kanayon o Dios nga panang salukob mo day tanasantuan nga dakulap mo kadakwada tapno alwadan iti bibiyag da nang nangro namanen o Dios. Iti maysa nga tawan iti wenno lasod iti maysa tawan manen sakbay nga engkaminto manen rambakan iti kastoy nga naisingsingayan nga aldaw para kadakwada. Ipaay mo nga ro daw Apo akas iti silaw iti pagtaingan agrangrang nga ro dagito nga anak mo iti pudpudno nga silaw iti pagtaingan da ken kastamet kadagiti karuba wenno gagayem da ken iti glaciam ket pudpudno launay o Apo nga maipaayda iti pudpudno nga lawag nga gapuken ka. O Dios, dayto nga rod iti kiddaw mi nga daan panagyaman iti naga ni Jesus nga isut manlubot ken manangisalakan mi. Amen at amen. Kakabsat, sumango kayo man ita kongregasyon dagitoy dagiting ingungutin tayo nga ina iti pagtaingan kakabsat ket babaan iti panangawat tayo wenno panangrambak tayo iti naisingsingayan nga aldaw kadakwada ket intayo man nga rod palakpakan dagitoy nga anak iti Dios nga dakada tayo. Happy Mother's Day po sa inyo. Amen. Pagsubli kayon Apo kada iti tugtugaw yo. Kas kinu nakitaya dasang gabasit nga kayat ko nga amuan nyo kakabsat, kayat ko nga ipakaamu kada kayo nga idikalman kat nalpasan iti district conference tayo, yung Southwest Metro Manila District. Ken iti umay nga 25 aging gana ti 27 iti daytoy nga bulan.
Ket maaramid tumanen, iti intayo panagkonferensya kada tawen. Iti kunkuna tayo annual conference. Dito'y Philippines Annual Conference. Ket daytoy nga konferensya kakabsat ket maaramid wenno mabuangay dito'y sentral. Isong ano kayot yun to mo ti o may sumirip. Tapno makita yun to no kasano daytoy nga kunkuna tayo nga konferensya nang nangruna. Into no 27 ta isunto manen ti panang sentensya. Ay, sorry, the word panang sentensya. Panangbasa gayam. Panangibasa am amin nga ipatpatulod ni Apo Dios kadagiti iglesia. Reading of appointment. Kita. Isu nga kakabsat, nagragsak laun unay. Nga na ito'y nga panawan ket isut urayen kadagiti nagadu nga pangpangulo kadagiti iglesia tayo. Isu nga may sakanto nga dadta tapnon maimatangam no sinnuntumanen. Itagtakder kada kayo wenno sinnuntumanen te pastor iti may sangatawan daytoy nga iglesia tayo. Isu nga kakabsat 25 aging gana 27 annual conference. Ken kastamet no makita yo daytoy nga bilang tayo ket narasay. Apa ko nayo. Uray daytoy choir tayo ket awan tagkanta. Tan uray dayjay ni pagpangulo nagrigat nang nagsapul tagpangulo kakabsat dada kanom amin nagawid na amin. Ta intuno bigat ket isunto tinaysingsingayan nga aldaw. Nga isunto iti pakaimatangan iti kunkuna tayo nga demokrasya kadagiti pagbagi tayo intayo agbutos. Ibutos tayo no anyan to dagiti kayat tayo wenno adda kadagiti puspuso tayo. Isu nga ko nakitatay agpakan kami. Babaan iti panangipangulo ni Kuya Ed. Dagiti adat ta kalsada nagaduti sign da kun kunada please kunakken ko ada please. Daytoy nga pakan mi kada kayo may sa tayo ken Apo. Awan ti kasta, awan ti kasjay, awan ti kasta, awan ti kasta kasyay. Ni Apo Dios isu iti may tanok. Kastamet iti daytoy nga gimong. Isungar nga kun nakakabsat itin tayo panangikarkararag ket maaddan tayo iti talna. Ken rag-o kadagiti puspuso tayo nga intayon to ibutos dagiti adda kadagiti kaunggan tayo. Ni Apo Dios kakabsat isu ti maadda kada kayo nang nangruna into no bigat nga isunto ti papantayo kadagiti presinto nga isunto tinyo pagbutosan. Ni Apo Dios, isut maadda kada kayo. Amen. Amen. Nagtultuloy tayo nga kakabsat. Di pa nakaibasa, tinasantuan na surat, masarakan iti dagiti aramid, kapitulo 9, bersikulo 36 maging ganat 40 ket 3. Ket kastoy ti kunana. Ijay met hope, adda-adalan a babae nga agnagan Tabita. Imbukbok na ti amin a panawin na nga agaramid kadagiti na imbag, ken tumulong dagiti na panglaw. Iti dayta a tiyempo nagsakit ni Dorcas ket natay. Binugwanda ti bangkay na, sada imasayag iti aking ngato a kwarto. Asideg ti Hope ijay lidda. Idinadamag dagiti adalan at taga Hope, nga adda ni Pedro ijay lidda. Nangibaonda iti dua a lalaki ang mangkid daw kenkwana. Dagdagusen na kumati mapan ijay Hope. Nagrubat nga rod ni Pedro ket nakikuyog kadakwada. Idi sumangpet da, impanda ni Pedro iti kwarto nga aking ngato.
Agsangsangit nga maribungbong dagiti amin a balo a babae, iti abay ni Pedro, ket impakita da ken kuana dagiti kagay ken da dumapay a pagan-anay, a dinait ni Dorcas, idi si bibiyag pay. Pinarwar na amin ida a nagparintumeng a nagkararag. Kalpasan na, sinangon na ti bangkay ket kinunana, Tabita, bumangon ka. Nagmulagat ni Dorcas, kinita na ni Pedro ket nagtugaw. Inigaman ni Pedro ti ima na sana pinatakder. Ninayaban na dagiti tattao ti Dios ken dagiti balo ket imparang na kadakwada ni Dorcas as bibiyag. Nagdinamag ti apasamak iti entero a Jope ket adu dagiti namati iti apo. Nagyan ni Pedro ijay Jope iti adu nga aldaw. Iti balay ni Simon agkorkorti iti lalat. Agtader tayo kakabsat. Hintay yung arod, manggigan, iti panakaiba sa iti ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo. Babaan iti panangisurat ni San Juan. Iti kapitulo sa ngapulo, manipod ti 22 nga bersikulo, aganggana iti 30. Akastoy, iti mabasa tayo, wenno kunkunana. Tiyempo ti lamek idi rambakan da iti piyesta, iti panangidaton ijay Jerusalem. Magmagna ni Jesus iti pasilyo ni Solomon ijay templo. Idi naribungbungan dagiti tattao. Kanon to aya iti panangibagam iti pudnong sinaludsud da kankuana. Ibagamon iti agpaiso, si kakadi iti Kristo. Imbagakon kada kayo, insungbat ni Jesus, ngam di dakmat patyan. Dagiti aramid ko babaan iti turay ni amak, timang panaknak iti maipapan kanyak. Ngem di kayo mamati, tasaan ada kayo iti karnerok. Denggan dagiti karnero iti timek ko. Amok ida ket surutendak. Ikakidati biyag ngagnanayon ket pulo sa didan tumatay. Awan ti makasabrut kadakwada kanyak. Natantanok iti inted kanyak ni amak ngem dagiti suamin. Ket awan makasabrut o makarabsut kadakwada iti panangaywan ti ama. Siyak ken ti ama may sa kami. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapay ti biag Apo. Amaipay ito'y kararwa. Kas panangted mo diyay den at baybay. Kadagiti tao adubo
danced in the morning when the world was begun, and I danced in the moon and the stars and the sun, every heaven and the dance and all on the earth. Bethlehem, I had my birth. Dance then, wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he, and I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. I dance for the scribe and the Pharisee, but they would not dance and they would not follow me. I dance for the fishermen, for James and John. They came with me and the dance went on. Dance then, wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he, and I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. I dance on the Sabbath and I cured the lame. The holy people said it was a shame. They whip and they strip and they hung me high and left me there on the cross to die. Dance then, wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he, and I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. I dance on a Friday when the sky turned black. It's hard to dance with the devil on the back. They buried my body and they thought I'm done. But I am the dance and I tell go on. Dance then, wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he, and I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. They cut me down and I live up high. I am the life that will never, never die. I live in you if you live in me. I am the Lord of the dance, said he. Dance then, wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he, and I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. Oh, dance! Wow. Agyaman kami kabsat nga Mark. Iti dayta nga saniwe nga pudpudno launay nang ipaaymanan iti raguken ragsak iti tunggal maysa. Wen kakabsat no kasano tayo nga nendingan nga nalaeng. Daytoy napintas launay nga saniweng iti kanta. Kitin tayo nga rod
Iprepara dayta nga puspuso, itin tayo panagdengdengeg. Itinasantuan nga sarsarita ni Apo nga kayat na nga ipadanon kada tayo amin. Babae daytoy nga anak na nga iso pinili na itatangag sapa. Ngagsarita kada tayo, katawan sa bali daytoy nga anak ni Apo, nga kas kunakon, jak ngat atidagan, iti panangyam amuken kuana. Tadaytoy nga anak ni Apo ket iso tinatulnog, na anos met nga ina, nasingpet, ken pudpudno launay nga silaw, iti pag-ingan. Maysa nga natulnog, maysa nga naanos, maysa nga abuyot ni Apo tayo, ken pudpudno launay nga mapagtalkan nga ina. Adtoy dagiti pampamilya na nga iso nga kadwa na iti daytoy ngagsapa. Numan pay dagiti daddum nang nangro na dagiti addaan ti sabali nga nasyon ngem amok nga ti maysa wenno kaming iti maysa nga pamilya daket adda kadatayo nga makipagmaysa babaen iti online. Isu nga daytoy nga anak ni Apo nga patakderen na kadatayo iti daytoy nga agsapawan sa bali ni Kabsat nga Levi Raquel. Palakpakan tayo man ni Apo kakabsat. Naimbang nga bigat tayo, amin kakabsat. Agyamanak ken ni Agyamanak ken ni pastor, tain kanak iti gondaway nga agtakder dito'y pulpito. Tapno makipagsao kada kayo, ti daytoy nga aldaw, Mother's Day. Happy Mother's Day, kadatay amin. Agararag tayo. Apo si kakadi ti umay, tunggal maysa kada kami. Tapno dagiti sasaom, maipan kadi ti kaungan ti puspusumi, ket aramiden mi ida. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord and my Redeemer. Amen. Nakaibatayan ti mensahe ti daytoy nga agsapa, masarakan iti Exodus 20:12, ket kunana daytoy. Dayawem da amam ken inam, tapno napaot ti biag mo iti dagang inted ko ken ka. Jay Proverbs 1:8 and 9 kunana met. Anak ko, ipangag mo ti panursuro ni amam, ket imdengam ti kuna ni inam. Ti panursuro da, pasaya aten na ti kababalin mo, akas itinapintas at turban, wenno kwentas amang papintas, ti langam. Jay Proverbs 3:1-4 kunanapay. Anak ko, di mo liplipatan dagiti saok. Laglagipem akanayon dagiti ibagak nga aramidem. Napaot ken narangay a panagbiag, ti ited ken ka ti panursurok. Di mo baybayan ti ayat ken kinapudno. Ibitin mo ida ti tenged mo, ken isurat mo ida iti pusom. No aramidem daytoy, may ayon to ken ka ti Diyos ken dagiti tattao. Jay Ephesians 6:1 and 3 kunanapay. Anak, pagrebengan nyo a Kristiyano ti panagtulnog kadagiti naganak kada kayo. Tadaytoy ti maay parbeng nga aramiden. Dayawem ta amam ken inam, kunati muna abilin anapakuyugan ti kari. Tapno aglakam ka
tinaimbag, ket atidug, tibiyag mo dito'y daga. Ti umuna a Mother's Day celebration, ket naaramid idi 1907, babaen ken di Anna Jarvis, isu anang idaulo ti Mother's Day service of worship, ijay Andrews Methodist Episcopal Church in Grafton, West Virginia. Kampanya ni Anna Jarvis, tapno aramidan ti Mother's Day nga recognized holiday sa United States, nang rugi di 1905, tawen aninanang na Ann Reeves Jarvis, ket natay. Idi ngamin ket maysa nga activist tinanang na. Isu tinang taraken ken nangay aywan kadagiti nasugatan a soldado, iti agsumbangir a kampo ti American Civil War. Isupay tinangbuangay ti Mother's Day work clubs, amang sumbat kadagiti problema ken kasapulan tasalunat dagiti victim ti Civil War ijay lugar. Ijay United States, idi 1914, pinirmaan ni President Woodrow Wilson ti proklamasyon amang patalged at ti Mother's Day is held on the second Sunday of May as a national holiday to honor mothers. Ni Ann Jarvis, isuan lang isuro ti Mother's Day celebration in kagumaan na at ti Mother's Day ket maisurat akastoy. Mothers, M-O-T-H-E-R' Day. Ket nasawen, aldaw ti ina. Saan nakastoy? Mother's Day. M-O-T-H-E-R-S' Kayat na masawen, aldaw dagiti ina. Ngamin, kayat na nga ti selebrasyon ket personal para itibukod mo nga ina. Saan apara kadagiti ina ti sabsabali. Dito'y Filipinas, Mother's Day ket opisyal ang maselebrar on the second Sunday of May. Ngem saan na public holiday. Uray no saan nga traditional holiday dito'y Filipinas, ti kina-popular ti Mother's Day celebration, ket maiga po ti influensya ti American colonial period. Nito'y Central United Methodist Church, ti Ilocano, panagdaydayaw iti Apo, ti panang celebrar ti Mother's Day, ket saan nga influensya ti American colonial period. No diket, influensya ti natibker apamati, nga ti Apo, pinili na ti ina, amang tungpal, tinaisang sangayan at pagayatan na. Ti ina, ti pinili ti Diyos, asukugan, tinakaskas daaw aparswana, sika ken siyak, kaskuna ni Salmis David. Ti libro na ako na, sika tinang bukel, ti amin na paset, ti bagik, sinukugnak ti tiyan, ti womb, ti inak. Idaydayaw ka, talinapunos na ti panagbuteng, dat-datlag ken nakaskas daaw nga aramid mo. Amok daytoy ti amin a puso. Ti Ingles, kahit ko lang ibasa, baka adahan na makaawat ti Ilocano toy. Psalm 139, 13 and 14. For you formed my inward parts. You covered me in my mother's womb. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Di kay papananda ito akinunan ni David ket kastoy.
Ti panakabalin ni Apo Diyos, ket meknekan, babaen ti nakaskas daaw, apanang sukog na ti biyag ti tao, sa takbay ti panakayanak. The development of human life before birth. Babaen ti na Diyosan a disenyo ti tiempo ti panakasikog, divinely designed period of pregnancy. Ti Diyos sipsiputan na, ay aywanan na asiayat, ti panagdakkel ti ubing, kabayatan na, nga ti ubing ket adda ijay tiyan ti inana. Uray pay, iti panakayanak na, agingga, iti panagdakkel na. Kaya't ko nga dublen kakabsat. Ti Diyos sipsiputan na, ay aywanan na asiayat, ti panagdakkel ti ubing, kabayatan na, nga ti ubing ket adda ijay tiyan ti inana. Uray pay ti panakayanak na, aging gana ti panagdakkel na. Di kinapuno na, no dumanon ti Mother's Day, may palagip kanyak, iti may nga kanta nga insursuro, di ba basit kampay, dagiti diakonesa mi, ijay probinsya, ket daytoy a kanta, ang tsaka mo na amuyo, ket na amuyo, makipagkanta kay kanya. Ni nanang ko ay ayaten na, obaenak no masakitak, baro kong natpagsad sa dagat, ayat dungo na kanya. Naragsak til daw ni nanang ko, nayanak ti bulan ti Mayo, panaglalang tuti kay kayo, ken sabsabongan na banglo. Kastoy ti ko na ni Apo Diyos, no kasano nga celebrarian ti Mother's Day. Tungpalen ti bilin na Apo Diyos, ang masarakan ni Jay Exodus, na ibasa kadatayo itatay. Proverbs ken Ephesians. Dayawem ti inam ketapno na paot ti panagbiag mo iti daga, nga ited ko ken ka. Dayto ito muna abilin, nga inted ti Diyos, may panggep ti relasyon mo iti padam a tao. Dayawem ni inam. Daytoy pay ti umuna abilin ang napakuyugan iti kari. Tapno napaot ti biyag mo iti dagang ited kuken ka. Daytoy abilin ket napateg unay ken ni Apo Dios. Tapno sigurado ang matungpal daytoy abilin, insurat na saan laeng nga ijay daan atulag, no di pay ket jay baro atulag ti libro ti Efeso. Anyat akayat na asawen ti dayawem ti inam. Kayat nakadi asawen nga ayunam amin nga ibagana ken ka. Wenno aramidem amin nga ipaaramid na ken ka. Saan? Mula unay ni Apo Diyos ti inam. Pinarsuana ni inam ket maawatan na ti kinakapsot na, ti biddot na ken ti saan nga umisu a desisyon na. No dadduma masaktan ti riknam kadagiti sa una wenno aramid na. Ngem uray no kasta, ibilin ti Diyos ken ka nga dayawem, respetuem, ayatem, pakhawanem ti inam. Ti bilin na dayawem ti inam, kayat na asawen a respetuem ti position of authority. Iti turay, God has placed your mother in. Si ka nga anak, na isaad ka iti babat ti turay ni inam. Ti forma ti panagturay iti familia, ket inaramid ni Apo Diyos. Ket ni Apo Diyos ti kangatuan, sumaruno ti ama ken ina, ken dagiti anak da, na isaad da iti babaenda. Ngarud, ti dayawem ti inam, ibilan na ken ka nga agpakumbaba ka, ken kuana ket respetuem ti turay na.
Pudno launay nga nalaklaka nga amang timang dayaw ti ina amaday dayaw ti kinatauna. Gemno daduma mangimbabain isuna. No isuro na ka nga mangsukir ti linteg ni Apo Dios. Saan na ka ang mapilit nga mangtugpal ti isuro na. No ti ina isuro no ka nga agaramid ti illegal when immoral abanag, ti Diyos saan nang ekspektaren nga aramidem ti dakes nga isursuro na. Ngem ibili na ketdi nga dayawem ni inam babaen ti panang respetum ken kuana. Saan mo apagsawsawan ti dakes ni inam? Ilawlawag mo ken kuana ti rason mo anapnuan ti kinaemma respeto ken kinapakubaba. Inna ken anak ko, kayat ko nga ibagamanen kada kayo daytoy. Sapay tadumyeg kayo ana imbag. Ti kari ti Dios nga ited na kada tayo nutong palen tayo daytoy abilin. Dayawem ni inam ket atidug ken nawadwad a panagbiag. Napudno ti Dios ket tungpalen na ti karina adi bumurong. Tibilin nga dayawem ti inam kay papanan na ti panangraem, panangrespeto, panangaasi, ken panangyabkas mo ti darisay nga ayat mo ken kuana iti amin agundaway. Saan laeng nga iti aldaw ti Mother's Day celebration. Itay agsapa bayat ti devotion mi kinilakay iti the leadership secrets of Jesus in surat ni Mike Murdock kayat kung ited kada kayo ti maysa nga testimonya nga kunana hadda kano iti maysa nga ina nga critic woman nga nagsurat kanya na ket kayat na nga masungbatan daytoy nga surat. Ket nagpampanunot isuna iti nabayag. May isang oras, 2 oras, 3 nga oras, ket saan na nga ma-deskarte no kasano ti panang sungbat na kadaytoy nga surat. Ngem ko na, basa English, it hit me that I had never spent an entire hour writing a letter to my own mother, the dearest person in the world to me. I had never spent 1 hour writing to the woman who had carried me within her womb for 9 months, provided me comfort and food during my life, motivated me toward God, and to learn to play the piano. I had not spent that much time on the most important person in my life. I was a fool to spend that much time on a critic. Anak ko, sa ludsudek man, daytoy kada kayo. Kaano tinaudi nga imbagayo kada nanang yo, wenno ni tatang yo, nga ayaten yo ida. Ibalakad ko kada kayo nga ibagayo. Ipariknayo kada kwada, amasansan nga ayaten yo ida. Kada aldaw kuman o addagon daway yo. Laglagi penyo nga saan da a perfecto. Nga misuda ti special a regalo tinaayat unay a Diyos kada kayo nga anak da. Ket da kayo met nga anak da ti special a regalo tinaayat unay a Diyos kada kwada nga inayo. Happy and blessed Mother's Day. Ti ayat kental na ti Diyos ken Espiritu Santo agtalin niya kuma kada tayo. Amin. So, denggen tayo nga rod, ti maysa nga kanta nga ipaay dagiti 8 nga anak mi, awan ti daddo maitata. Ken 8 siyam nga apo ko mi, dadet to itatangem, sa nga pulunton no umayabulan ipalubos ni Apo Diyos.
can I run and hide from you? Or could I ever do when everywhere I know you're there? Anywhere you find me. Where could I go to flee from you? Or could I ever do when your hands keep holding me, guiding me around me? Take my hand, I trust in you. I put my life in you. You know me when I sit or stand. My life is in your hands. You make my thoughts come far away. In everything you know me. You know me in my darkest hour. You give me strength and power. Water beside me, watching me for always. God, I know that you are there. You know who I am and all I do. God, you see me through and through. Take my hand, I trust in you. I put my life in you. For all the wonders that you gave me. For all the works that you do. For all of this I'd like to thank you and praise you. But I know that you are there. You know I am and all I do. God, you see me through and through. Take my hand, I trust in you. I put my life in you. I Thank you very much. Agyaman kami, mami, ti nabagas ken nagpintas nga mensahe yo kada kami, nga impaayo kada kami ita nga bigat. Ita iti panawen, ti panagyaman, idaton tayo, iti apagkapulo, karkari, sagsagot ken datdaton, agraman ti daton para iti paramit ti iglesia, apagyaman bayat makankanta ti himno, ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar, bayat ti kararag. Sika bukas pastor ni
agana. Apo Jesus bendituan, sinubot ko kwanakan. Apo Jesus bendituan, sinubot ko kwanakan. Kukwanakam kabayan, nakadalanan nitamadan. Di pangagmuti kabayan, biruk dan timawan. Apo Jesus kabendituan, denggem nu dawat kan. Apo Jesus kabendituan, denggem nu dawat kan. Karim ngawaten nakam na panglauken dakesman. Kaasya nagasan nakam tidara makanay. Apo Jesus kabendituan, indah kala pagtalkan. Apo Jesus kabendituan, indah kala pagtalkan. Agyaman kami iti parabur dungoken kaasim o Apo. Tapudpudno ununay nga saan kami nga maikari, takas talaunay ti kinarugit mi iti imatang mo. Saan kami nga maikari, gapo iti kaado iti panaglablabsing mi. Saan kami, O Diyos, nga maikari, gapo ta iti panagtalek mo ket saan kami ang mapagtalkan. Ngem babaan, O Diyos, iti karim nga saan mo kami nga baybayan no deka ti paay mo ti anak mo nga bugbugtong nga agdusa agrigat matay ken agbiag tapnon iti biag nga isu isagot na kada kami. Isu nga ti daytoy ngagsapa o Apo adtoy kami manen nagyamyaman kan ka. Tapudno launay nga iti gundaway mi. Ngayon kami panagrukba buwan na panagdaydayaw. Ket impaay mo manen kada kami. Inika na kami ti biag sa lunat. Ken pakaikaryan di tanasantuan nga nagan mo. Agyaman kami kadagitoy nga anak mo. Ngay suda o Apo itinangidaton dagitoy o Dios nga sagsagot akas kadagiti a pagkapuluda karkari kendat-daton agraman o Dios dagiti banbag nga isu ti maaramat iti pakaikaryan wenno pangpapintas kadagiti aramid iti glacium. Agyaman kami o Apo iti kinapudnum kada kami. Ken kastamot indikan na kami iti lawag iti panagpanpanunot. Nga idi nagtaeng ka kadagiti puspuso mi. Adu dagiti ad-adal. Ad-adal nga iso iti nang waya-waya kada kami. Linukatam iti puspuso, linukatam ti dakdakulap. Linukatam dagiti bulsa iti tunggal maysa. Tapnon ipaayda o Apo
Dagitoy nga sagsagot nga daan, iti pudpudno nga dungo, ayat ken narago kadakwara. Isu nga dagitoy, O Dios, nga anak mo nga pinagtalkam, nga isu dametten iti mapagtalkan launay. Ibendisyon nga rod, O Dios, isut kuma iti ipaay mo kadakwada graman kadagiti pampamilyada. Agiyaman kami kadagiti sasaom nang nangruna, O Dios, iti anak mo ngay naramat mo. Tapno ni palagap na no kasano, O Dios, iti kinaimbag dagiti inna, nga kas iti kaimbag mo ngay paay mo kada kami. Kan kastamit nga palagipanda kami nga anak, ngayon kami dayawan ayaten wenno pateg raiman nga pudpudno dagiti naganak kada kami. Tadagitoy, O Dios, ket adda karim nga umatid dagiti biagmi iti daytoy nga lubong. Isu nga pagyamanan mi amin dagitoy, O Dios, kastamad dagiti anak mo nga simangbay iti panagkasangay da kenal daw iti kalaysada. Iti bendisyon mo, Apo, isumo ti pahay mo kadakwada. Kanda kita anak mo, ngayon kamanan, O Diyos, iti gundaway, tapnun, ikami isuda, iti pagsapulanda, kanda iti daduma, nalpas, iti panagad-adal da, kanda iti daduma, O Diyos, ket nagbaligi, iti biyag nga isu, O Diyos, nga ingkarim kadakwada. Dagiti panggep, iti panagbiag, iti tunggal maysa, pudpudno nga itatapay lang, O Apo, kat marik namin, nga impaay mo amin dagitoy nang nangruna, no kasanom nga pinaimbag, O Diyos, dagiti sagsagubanat, iti bagbagi, dagiti anak mo nga nakapadas, dagiti saksakitan, iti bagbagida. Ammo milaun-unay nga si kalayang tinamnamain ming mangpaimbag kadakwada wenno mangipaay iti gundaway ta iti biyag nga isu timpay mo tapnon maarama to, Apo, iti pagayatam wenno pakailawlawaan pay iti iglesyam iti daytoy nga lugar. Wenno, Apo, adu dagiti kiddaw mimet nakas kuma iti umas asideg wenno iti masangwanan mi nang nangruna no bigat, iting kami panagbotos, ting kami agpili, O Apo, iti presidente mi aging gana ti pinakamababa, iti lokal nga isu, O Dios, iti pagilyan mi nga pagtugawem tapno nagserbi iti pagilyan mi. Wenno, Apo, ikam nga rod, iti nalawag nga panagpanpanunot iti tunggal maysa nga Pilipino, ngayon ikam ti gundaway na tapnon kami agbotos no bigat. Isu nga nananay kumao, Apo, daytay pigsa kararag mi, ken iti nananay, O Diyos, nga dungom ket isu iti paay mo kada kami, tapnon mapagbaligyan mi amin dagitoy nga ing kami impatungpal babaan, O Dios, iti nasantuan nga Espiritum. At tuy kami amin, O Apo, nga dupay dagiti kidkid daw mikas kuma iti panagmaymay sami iti Galatiam, iti panagmaymay sami akas maysa nga pamilya, ken iti panagmaymay nang nangruna ken ka, O Apo, nga sika iti pagrukbaba mi ken sikalaeng iti namnamaen mi apagsadagan mi. Wenno, Apo, italik mi amin nga rod ken ka dagitoy nga banbanag, ket no addan tuman dagiti banbanaan mi, O Dios, nga nasa iti daytoy akanito. Ngem ammom, O Apo, no anya ti adda kadagiti puspuso mi, ket sikalaeng iti makaammo ken sika, O Dios, iti ing kami pagtalkan amin dagitoy. Dagitoy, O Apo, iti kidaw mi ken kararag mi. Iti nasantuan nga naga ni Jesus nga isut manubot ken man nang isalakan mi. Amen. Agtakder tayo, amin, kakabsat. Di ka magbayag nga umay, akemot ni matungpay, manubot
Kakabsat ko ken ayayetek idaunay, intay yung aro dawaten, iti pamemendisyon, iti Diyos Ama nga da sa dilangit, iti dungo ayat pamarabor, ken iti pamakawan ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Kastamat iti kaadda ti nasantuan nga Espiritu, nga isu ti mangipaay kada tayo amin. Iti pudpudno nga talna sa lunat ken panangalalwad awaten tayo nga rod ita into no bigat ken itagnanayon nga wan inggana. Amen.